Все нормально, пока сюда переходим. Фарго включит 21:45, короче, кое-какую тему нужно обсудить. Мурат, верьте маршал душу Сагру. Деле маршал, вышу дол марш. 21:45 это, если что, уже почти через 40 минут по брюссельскому, по западноевропейскому времени. Как включит Фарго, значит туда перейдем. وينقع ناخر بوش وري دات حكات وري بريم دور دليت وري ملوري تاني كما يرجن دور بلار وري نقع خل خلي بارسين خاش كيف على جورسا دو تبدا ديك كنا اوتر خانو تنا واستي دتو بوه بنا مسو اور ميتينغ شيش دلو газет دو راديو چولو هيرم بولشا چوبوك شلاش دش عايش درقه ترى نوتر وتحلط بأخي ملي كان شا خاص قشنو قار دعول ديرش تعني خزمة صغيتي شنهم دعول ديرش نادات تنبولي أخرت والشا دولم خاخي والكنا نو دوخ اشت خشوا والش اشت يوم بيرد بوا ناختيجر دوي وخاتني قدر شنو اشت ناخ بويال بس على اشت قدر دائم ناخ الله أم يقع خير بو إتيب ناخ وين بويش باتاها بويش بلاها أما نقع إتيب ناخ بوش خلاصة خل قام دوي نقع بويش بوش وخا هندي إتناخ بوي وين بويش بلا باتا وين خش بلا باتا إيش просто شيكويات كش بوال دوي يالغيت وصل Пока войну ковать, пока, к сожалению, у нас нету ни одного Абдурахмана Авторханова. Есть бизнесмены там всякие, которые в радио везде, там, где Абдурахман Авторханов в свое время работал, там сейчас бизнесмены такие, которым все вообще по барабану, ну или же, короче, подрусские какие-то, да, которых туда понапичкали. Пока других, как таковых, Авторхановых у нас нету, потому что ситуация не совсем у нас как с Авторхановым. Во-первых, у нас есть Будулхановы, полным-полно в Европе, которые никакому Авторханову не оставили места, возможности говорить какие-то правильные вещи за свой народ. Это одна причина. Вторая причина – это то, что Авторханов, как бы он был отрезан от всего вот этого, от всей системы, и там родственники какие-то, близкие. То есть он открыто работал 24/7 на интересы там своей нации, своего народа. А сейчас, чтобы вот такие Авторхановы появлялись, к сожалению, это сложно, потому что сразу там близкие, потом каждый Авторханов хочет на каникулы домой съездить, приехать, потому что вот эту дорогу ее же оставили, она не закрыта. У Авторханова народ весь какую-то в Среднюю Азию туда забросили, и там весь народ там где-то находился. А вот у наших Будулхановых вот эта дорога, она не закрыта, все туда-сюда ездят, и каждый хочет на каникулы поехать и никого не обозлить против себя, и сидеть под косить, ничего нигде не говорить, и говорить, а я все равно
Нигде, короче, хумахердат, из этого ничего не выйдет. Тут все продажные, все непонятные. Короче, все... Ничего, короче, такого нету. Как бы перспективного. Поэтому я лучше вот буду хата с краю, короче, там ну вот так себе любые оправдания, которые как будто бы это кому-то другому нужно, и вот непонимание того, что это всем потом выльется боком, вот оно, вот это непонимание, оно, короче, массово вот так. Так что Авторхановых пока у нас, к сожалению, нет. Даже если кто-то хочет там что-то похожее на Авторханова, где-то что-то, вот, скажем так, инициировать, то сразу находятся 100 Будулхановых, которые назад это все тянут. И даже не Будулхановы, не Будулакахановы, оказалось бы, атеистахановы, но тоже все вот это вот назад тянут это все дело. Стоило. Короче, и пока до Ибрем. Это пока. Да, пока Ассаламу алейкум, вежи. русский мир породил много русскохановых, подрусскохановых, русскохановых, которые переняли это, русскость вот эту. Уже как бы... Вежи, чаумгат магиешига, ассаламу алейкум. Кучуаца арбоуэцу нохчебун кучуа мэшу. Нох чуду, мекшхаду дала, чаумгат лярсу. Если что, я не разделяю там никакую власть, я ни за кого там, понял, ни за кадыровцев, ни за ичкирийцев. Я хочу высказать свое мнение, что интересно, дальше что ответ. А зачем твое мнение, если ты ни за кого, нам ты вообще не интересен тогда? Ну а в чем вообще профит какая-то, да, за ичкирию? Не, если ты ни за кого, да? если ты ни за кого, ни с кем, то вообще нету смысла с тобой что-то обсуждать. Просто слушай и все. О чем смысл цепляться за прошлое? Вот, если вы мне разъясните, может, я там что-то подумаю, да? Ой, Не, смотри, мы цепляемся или не цепляемся, тебе никакой разницы нету, потому что ты все равно ни с кем и ни за что. Ну ладно тогда, мекш ходу. Аллах, я то больше. А бусал бывает вайзе, как я понял, Ибрahim. Декаш Европе аж во. Собусал был 72%. Проституции, 72, изнасилование, педофилия, лаиш, хилари, зудриная кош, сосать, дари, щичуя, бахвари, вещи айсен, зудри, бахвари, ишадол, это не из религии вообще. Ишадол и осал умнаштац, и биохум наш, и Санта-Барбара. Эй, сати лоч, да, ты мяу лоч, так гумацах ед, вообще даелхум, юкс. Так это люди, которые исповедуют эту религию, они сами Ну, это люди тебе говорят, что это сунна пророка, который все это сам практиковал. А я это все шлю в одно место. Отрицаешь, точнее, да? Не то, что Илиелда диез бошвек, и сунна ду бошвек, и ларьте аду бошвек, это гецах вообще. Да, нахца. Ладно, мекш ходу, давайте, давай. Ey Muatti Davish Buaddi Yaritsin lozum. Ey Muatti Davish Buaddi خمس حدود شو проспригодло чварая боқол Россия маш Ахмад Шалвела мать. и هم يسوني سقيا تيرتي على
Микрофон халалете лага значки шукаю микрофон тепек табай халалете вистхела халу ялхалич. حزوق ключить эц хажа хамз хокинс хайоц экран тяж буга значки шгоyon комментарий yazvaş metki буга значки шуви и микрофон он сега. Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. قيدا عربو موات بيت. Assalamu alaikum. وعليكم السلام يا الله ورحمة الله تعالى وبركاته. حنا حتى لا صابودي إبراهيم هو يقمل يا سلام شلوش. Просто между внимательно шел, весь хошват, Мурат. Вис тхил амзим, вис тхил уж беладу что он то. Микрофон халлет тюа. Баудиди связь дикий تعال شيخ تعال. على ايه الذي خليني على شوي على واقف خليني على شوي على واقف يا والله عظيم. كيف السلام عليكم. حالك؟ لا حتى حنا حل. دوختك نقول نعم نعم. إبراهيم عربوي نوختي شو بيحكي شينا استات بريغوش ما يحتري تاريخ. كيف حالك يا أخي؟ كيف بكيف والله كتير. خزيشون تيم حنالي احتدوش تدريش. هر تيم تيما عربو موات بوي عربو موات يلس منشور موات بو. أنا عمزة ديلا بقول إشتا لا شبوش دريا روسيا ماشي يهمش. داره؟ ونوخش واحد يحتريتون يهمش ديت. هم غيش يا. واحد حدي حوري دي هلك بين ناه ما يبتشاو مو حيستي. حدي تير بياني حدي مصو اغور هلك بنيات يبتشاو. دي باشو دات يبتشاو حموخ حمار شو يقر حقيقن شين لقوق يقدر دويتش. شو هذا قاعد ده؟ شو هذا غير سؤال؟ تقوم غيرتم تانا غير تروي تا غير شو غير دوست أنا غير شوات هو شو غيرت بوش سون وقت غيرت обычно туалет я غيرت ويديش غير جوتم شو سريعت ويا شو تعجبني ويا نختلع هو غيرت دوشو بوش تا دوشو از غير شو بوق أحسراز وتواليت ما يتساس عود عزوش مواتس عود أنا ما ديك السلام عليكم. السلام عليكم بطل شيشاني. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا أخي. Здравствуйте, россияне, شو была, здравствуйте. Соборди, ока, Россия мошуен, соборди. Быстро, дякую, салам, лучше. Чем его можешь обсудить, бивой? Что можешь просто шесть, واقعش نشي просто شيء دوم دوج عشت. Не, قيد دوم ده تخصون، это нах قيد خو, но в любом случае, حيوري دايش تيردون ده نوخ. ورا دايش بتاع وين ديك فاكت وين ديك ندان مومنت ديك مودي وبيوجت. وريدش بسينتي على العار وريدش بسينتي على العار هندي تاسون هندي تاسون. Да. شو هو ده كذا شو هو ده غاش تو عليه شو هو بيجت غاش شو هو ده شو هو целью вообще я не пойму. خد خي موخ ميرش باق целью شدوق. هو مارش باتر. خودين بو ميرش. هو داير بوك مارش بوك. بومبو. داير بوك.
ميتشابات ميرش سطان Россия بيوصل مش شدة قودة مش قودة لندي تندعويش Россия مش مش دولته مش ميرش دو قزا ميرش دو مغوا دو ميرش دو بوصل دين دو شادك دو قهو يش قزا شادك Вот, قيهم ما يوش دات قهوة انكر وندي دا تشامي شعور واو شنا ناس پروت سرود باش عاش لو دون قيو انكر وندي تشان قيهم ما يوش دات زين انكر وندي انكر تشان ولا شيء ده يلا ولا بودخل ما يشنات شون قد شو ما يرى واو يك سابوديا سيغ مالو هم سيغ مالو سابوديا تخوتاني شيخ تسوي تا بيت بوت خم شو جا عاد شو عاد ديس تعويسترو شلشوق مالياوش Россия مش موك بيت بوتهم دات قيدا دك Россия مش أغمات سيلا باقي يوضع قعوة وصو يتسالك ولا ديلا تعيون شو ديكدو أخماتنا دادلا أو حرسينا دادلا أو ديلا مش عدلا حقيقة مش عدلا عود دعيا واهو جنسيك عدلا أوكرانيا بورش نادلا تصدر ديش قميل هتصدريش هوقا شو إيش حاجة هيا قاعدوش نوحش شو هيا إيش كدير يا شو واو شو ديك صبر دي قوتم صبر دي قوتم عورة دايو دايلا حتى تقعيات حسين نش دعايا عاش هتصدر دي قميل هتصول دي قميل قيمة صبوس وهتصولان بروس هتصول دي اللي غن ليلشل بوتين يا هتصول هدي قميل أس أغمات سيل свободнее سير مالو حمز حاجة إن تيجي دم تصلوا القناة هتيجي تسوي شو إنت أحسن أحمد سيلا بعد يزردوخ تيجي عقية مقيت قيت مش методичка يسد دايا دايلا تجيت ليش شو سيخ تدل كم просто قيهم تنديت وري أنتيات просто خير ديش تكودو خير 1000 раз да إلا ويستخل حتى إتوباتا وبوخلا دوش мысленно что сопереживать дешь мысленно солидаризироваться дешь отлично والله хочу чувствовать أحتلناش يتوش شو هنا دنا جود عيولي خوز عيولي تانجي كروتشوف طول ما تشوف عشوال ناقة تانجي هما بوش ما ده تخوزه تا هندي يا مدي طول ما تشوف تا هندي تيشات طول ما الأرع دي تيشولش ما ده تاخ حاجة حطنا عليه 3 شهور تيراليش شو ولن كروتش دات أو تيراليزировать ويش حاشيش نشتي خيشوش حاشين ليش تاني شو هوخش использовать ويش حنو أغليلوش هوخ لات حولق تان اغو تا متا داخا هوك الهر واخا اشتاليلش ارح تنخلش تناليها اشت هاشت تير اتشوا والش تير كلا هاتيجا هما ليشول شوية ده هاش ليه بيمدات ما بيوهم شوش عدون تا أشوبوش но мысленно все равно بديتهم إيرا بولتنا ناخد تير ديلا تهم دير ده تير بقول رولق متى ده قشت تون ده возможно вариант لا просто ليه تلوش يا هو يديك تبوش просто لا دوش عطيتنا لا اشتدوا ها да сондел мабарицин аккуратно спокойно и Россия мощи Ахмад Силыш просто борая يدقر بوش دواية بعن دواية يو بوش قويدو قين عتاقيات تيل представить ديش ما жизни دقدور ده ترتات غشو علخ إشت كجيبناه أتصل داديال حال دولش كجيناه قيور بوالش ما يعيولش قونا يبروي حال بقيت يلا يتوريت شقاتش كجيناه هر هو يتسو خش أيلش قي اقتار أتقشر شوات أتناخش شوا أحمد سيلي رسي ماشي إيه بقر حي حمد ديالي عدين داخل هو بشي وما يوتي وبشي وما ياتها يا إدوتشي
Шейдагар я ночнюк кварт уишо члилар юшу всю жизнь. Мхицлур душун. Путин дайыр юшун цан халхиллол. Сталин Ермолов и так далее юлашун да. Нохчикам дацаделашун нохчикам леч душун. Карлик юшун да. Ну шо юсур юшун шейкам елшцани шо каждый ник шей юрта юшун наган. Наган юка квартайн камел да меткбоч лилар юшу шашил да юлалц. Нах юцумш. О Ибраимин дайн хатяб о нюцур чу яқин хайги боғич даца прос чу ял ибах цадиязи айқал долшят цадибил. Азапис акамял хааз ашаиг вақ интернет шо юсур юлшион қанлам. Докум дук сел бөршуачу лилар. Шай варидеш тирдун да шай нах هلك بيش حيزوش أغنيتات بيش مصوا ورعاس بيالاتوش شي غياشة تيش البتشالق مش بوش ليلر أتسل كونشن دامو يريو ألا يستغلش أدما على Deutsch, du bark, vamos Deutsch, chane, sin sei larto, das, hagar hadis, ich du vamos Deutsch, chane. يا قي هو ما تسغيل شيء هو كان هو أتغاسقش يوخكي اللي يلشير شاهت حل كدير واري إتقدالي شي بيرش نقراج لوش تارن إش مص دنيا شو شي قولات ديش إش ليلش شاش إسبولزوات ديش عيل جاتشوقش هلك دويتشي إش إهم ختاب إهم مقني قد يقرمدو دات شاش هوغيت وتحلغ يوليل شير تحني دوزل ما بحثيقا تشوقواسن يا وين تسوين وتنس مقني تعجمل تع اويل خلصيز ديلا هو قيرني شون بات خو هندو تيقا يلا قيومن اويل تيجي داتا كويستيبيني دامو يريو يلا ونوتر بوغيش داتا يستسولش ادالوش ما يورش И 95 и биркту ачу йоли цакам яли гуртурионош лейшеш майерио. Assalamu alaikum ночи. Цахатер да ме гырдари. Машо, виста. Машо. قهمنا تبوشون صب هر وي ستعني اغور واشانس وش تخاطر دوشانسا هنز نوچه چوا اشکریوش خن غاسقی چو تبوش و دادرنیار و میوچ اغور غوردر عربسکی جماعت اغور غوردر و لی نوچل اغور غوردوش در وای نوچل اغور غوردل شتر يواي تسوق دعور دوخوش وجا تلا ترخش وبابا ترخيتيون غوردر ال غوردر وجا قي شاي تشق تدل شق شاي دهم تخيل شت الا ترخش وجا داغستان قالين دم فينا شلال لغت كان سقيطه ابراهيم первый 90-е года до 97-го года духу кату детсак. До этого нормально. 97-м чек белчут, а до 99-го года ويقمتك خلو يقمتك جوز خاتشك إيش إدو إباغ إسباغ هنسوي полностью. تغن شريعتك جماعة خير وي إلي إشكريسكي نوخشل خيردر وي نوخشل خيردر وي إشكريسكي نوخشل خيردر ويا دادرني خيردر الخيتي هون خيته Цуте даур дуй ходел уже вен 99-м году. И Багаудин ши иша йолдо хуй из карамахи чаван махи цигасти пашнар ишари ач и жамаач суйле ишквал хвелан иштвайцик чу өз. До Россия да машлялгате, но Рязанский сахар засекретен операция на 75 лет. Иштвайн хачу ертен бу.
هند الچه تقام دوی ازش تا ووشا لتا ووشا هوق حتى داتي أنا تانهم من تلرن شو دوه سرونا دويده يغور دوي خيرتان راست أوجه خي أوجه ويستلو باشه ملخن یا zusammen بي دوحر لير طوام بولش دايتشو قيتشير ستوام بول بلش شلوه طوام بولش تقيس شدوخ بول بلش شلوه طوام بول بلت ونوحشي جادو خيود الحال دوش للي دي عاسيها للمووي للخلوة الخيطسون بوليبوم ده سو даже цухена جيمسا гухсо 17 18 شو 19 خني оцена лилоги штеже аштела форма одул набо хер хулил дот я бош цецел херцан хуман هروي تقوم غلق دو هرتفرنات إذا ما ديز هروي تهم وزعنيش تدا إشتا غلق دات دا غتا لرن شو ديرز حالا وقوش بوليبوم حونت ملا دقو ما جينا صونتي بخود دات شين ديق نتسخي تيرا نوشي قام واخد بيدات إزار قوان هاتشو توان يرجن واخد بيدارجي هاتشو تو أخير نو إيش تناخ تخي ترقش تناغن قشوي واخد بيش بوخش دات إيش ناخ تخي تر تن سيحة الحاجة مريش ناخ تخي تر سو واغي تلاش مرتن تو لرتع قدر ماسكي وخسيئة وناخ مرتن تو جقبو باش باتق دقبولنا باتر بعضو ده سيحة شيزة كوندر خواتين سيحة شيزة كوندر خواتين ده إبندي تشوي تاي أخما دواري ناخ إيدوش ناخ حيزوش شورت أخش درتان شو تيوخ إيش كيري يوش هدوش وجدوش تغن هنز إناخ هنز وخو بشيردوك وإناخ إيش تعدبتني حالة وإيش كيري نوخشلي تعتقور در الخيطو غور در الخيطسون هند الچه وي هند الچه وي إشتاف بچالقيوي تشوه يول процесс إش داتيش هاتيش إشتا مو إردون تا процесс شو إش постоянно إشتا даю школ тем более поствоенное короче пространство и та финансирование очень кидак дочин например раскибать цер эхч хадал диештер масхадовик цер эхч хацалуш цун дадал элап да цер цун та структуре цер та хум да цер цун кера ацуэскиш халурду эл Мелду из десун, тогда это 170 миллиардов, ну и 180 миллиардов, ну и ахч дар царь. 150 миллиардов, да? 50 там точно, да, царь, 170 дала, 100, короче, идиотская цифра. И цухайна и шайка из Хацакоча, из, короче, это больше, что виснер. تيجي تجيم خني الشيء تواسقش حتى لو أخي إنشول تحت أخوجه دا أنجليزي شوي تر بريدلجيت مدرس رازو كبيك دا مسخة دختي وقت تيجي عيال إزات تتشرد توخينا خلون سرازو إشت أنجلي نوشون كبيك كوما لورو كوكش تخيت هم دا يوها أش ну как бы сейчас инвестировать да еду тиг короче إشت сейчас поддержка шун эльче مسخة دوين غاسقش سرازو же цун سابورده بيحكم بالله حياتش هر أتسع هرناخ حاجة واحد بيزم إبالات
и цундел ержин маютига, тару хума цахилдел. Вайскиш цу цен чутушдер ахч через Ближний Восток, через арабов иштаюл шаюл денежный поток шац. Цари ахч хацадельча цахан уже цари халуш цахельчат ах юне от запада от Англии гуан масхадов. Амел ден англичан ахч лурду эльчулт. Вайскиш сразу хаюд, короче. Сейчас типа опускать модель, шай кума маэл. О, короче, копия кума халуришум просто потихоньку. Типа репарация, что дума эл, сейчас потихоньку, халурдер, сейчас типа опускать модель. Дунян, как бы, имя человек добить моел. И Масхадов на это повелся. Цундел западец юхмехтек хира и ахын раскрыш, короче. Нормального отношения. Шух ярзурю туда-сюда. Царь военты амяльелен преступление. Шаядол и хум цанна международный суды и процесс. Да, цайголуш адмаире. То есть от ирдуэ, что масло от ден нормально дикту и хиллага, короче, дютардуэ, кида, короче, туда аж дитчан. На таких условиях от инмадуэ в западном мире масло нагался дохшвул. А царь суамхум хацадельча там уже нужно было, если они уже не сейчас обязуются диндол выплатить, уж хацаеча, тогда уже нам нужно было туда идти, в эту сторону. То есть опять как бы выстраивать отношения в этом русле. Цундел тига ханнер уже сроки поджимали. Цундел он уже всех, короче, да, отилат бьешваруш. Уж там ой полностью вахабистизироваться, ден, ой, короче, исламский, шариатский движение, они бы еще бы оставили бы нас. Детин вообще в ушах там добить, да это. Вот в том-то и дело, что халгет илатер даже пришется долечь, кошо дальше уже и Карамахи, Чабанмахи, и взрывы домов в России замутить, ден всех, короче, его стоило доход, значит. Цунделс, я уверен, что я потихоньку от спайлюхер выпутаться дыр дорой. Ибраим, салам алейкум. Уже соук амхалектен гümсясын. Воша гершту иумцада вы ухштешхердер, вы чак доллар датер. Und elçi dokuyol молодежи в то время от жамаату дa'waziner. Hain tambon сижуэла мелёк лагерце. Молодежь эхенчулт, а все уже вы бакериш ладур бош бацер. Вот халта далер, вош ладур шваца, лично сечу свег лацадуёрк. Ну, я все-таки, я думаю, что вы райскать и целетари, цауша лето, цанларен чуть-чуть дерзардерой. Просто пришохан маэривается, как бы, отсрочкин. И пришоться дали тицер. Они хорошо дали уже замутитин, и дагестанный. حديث شملر وشابج راسك связаны хули? Ну, райское связано мухеру, инстаган хо. Например, выгоду раскошен, выгодан чубан холкас. Да, из холкас. Например, уешу инса соседор. Например, ваган тандина автобус чует, ваулш, семерки чует, да халкитис он. Коча иная нох пулемет тухун, да. Улил до бас. Ну, сахе нарсвел ташишо шишо вохкишта. И от автобуса, на весь автобус, короче, что он один радующий, туда-сюда, что это же изложено движение. Азба и худо, что я тогда в 17-18 году я уже понимаю и худо что герза. О, он один нефтевоз, сидит все туда-сюда, бахту. مثلا خزخش تسون اخيت даже то дюч та наверное да хэш та гинан та вохку ешь я дюч и азбах короче из нефтевоз сидит саму
عيدا لعوية مو دهني باه короче هو مسخدوس يجا ساتين إيش движение ميرين صحيح كان туда сюда цапри хочет я на него смотрю что ورته هم دات ده والله нормально дом бош да то автобус вещает что хорош то люди тоже не дураки понимают нормально цахит это إيش إيش نخبر ونوقع إبالكي يقولشي إشتغل جلجوات ديشي هنت إيوي سامو فائز بينه تيها هما يولن إشتغل تيرجع تسين إيش ليلوش مواتيس это обычный обыватель но он идет в какую-то банду и сам, короче, не осознавая того, работает на то, чтобы наше государство, вот, инстаган вайнт, да, дэгдуй вайнт, эхуйтен халдат, вот, от сумно, и аудал квертва швейца, лиел цеха эрица темшин, что, сацатвода, лари лучше да уанца, на бел эхкна огород, дина, цадеше, что да, юеды, татуа, юети, наягат, стига, лиечи, юдай хагеш, деч, наях соглазво, юх, иза цадуйствун, цачир хумфульцун, и что, и все это показать, для того, чтобы показать несостоятельность нашего правительства, нашего государства, что это и получилось. Очень хорошо. Что адык получится, да? Сейчас стрим начинается в Фарго канале. Так, все, эсэр, даёшь Фарго, уй, сунте подписки, нак сунте хаул, со Фарголчик, чуэльч, шун, чу хагуш хрюшун. Фарголчик, да дуэл, шанла Фаргон подписаться, делать комментарий, что хагушушун. Шанла, свет подписано, век сунте хаул. Короче, чуть-чуть да дуэл,